Manisha. Come, let's pack with me for a trip to Europe. I'm using these backpacks as carry-on for Ryanair and these bags मैंने उठाए हैं Primark से. मैंने ऐसी 3 bags लिए because हम लोग 3 जन travel कर रहे हैं. These bags are really good quality. They are very sturdy and मैं इनको पहले भी use कर चुकी हूँ. They are quite good. And इनकी capacity अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा है. इनका depth काफ़ी ज़्यादा है as compared to the hardbound suitcases. And I'm going to use these packing cubes. These packing cubes are really good for travel because I'm going to use these packing cubes. And I feel ये game changer है travel accessories में. इससे आप बहुत सारा सामान बहुत कम जगह में लेके जा सकते हैं. And I feel everything is very organized and systematic when you use these packing cubes. If you see, I have already packed a few things and I can open and show you how many things I have managed to fit in one packing cube. 1, 2, 3 dresses and 2 tops. So I have 5 sets in this one packing cube and everything remains very systematic and organized. And इनकी प्रेस वगैरह भी खराब नहीं होती है. बहुत अच्छे से आप इसको इतने सी जगह में आप फिट कर सकते हो. साथ में I'm going to use these small minis for my toiletries and ये भी मैंने beauty outlet से लिए. I think these are available almost in every shop, every supermarket as well, and these are very good quality and they are leak proof and इनकी capacity भी काफ़ी अच्छी है. बहुत अलग अलग sizes की है. Based on your requirement, based on your things, you can use these small minis. इससे you are just carrying as much as you require instead of carrying bulky bottles. And let's start the packing now. I'm traveling for 8 days, so I'm taking 1 set of clothes per day and 1 set of undergarments per day, so that's 8 pairs of everything. एंड फुटवेयर में मैं सिर्फ लेने वाली हूँ एक ओपन सैंडल एंड 1 पेयर ऑफ शूज़. जो सबसे हेवीएस्ट चीज़ें हैं वो हम लोग पहन के जाएंगे, जैसे जीन्स हो गए, जैकेट हो गए, एंड द बल्की शूज़ वी विल वेयर दैट ऑन ट्रैवल, सो दैट विल सेव द स्पेस ऑफ पैकिंग एंड द लाइटर थिंग्स वी विल पैक. तो इसमें मैंने पैक किए हैं सम क्लोथ्स एंड ये मेरे बैकपैक में काफ़ी सारा फिट हो गया. These are my footwear, undergarments and some toiletries. जो मेरी dry toiletries है, pads वगैरह, I have put in this. जो liquid toiletries है वो मैंने अपने handbag में डाले हैं because Ryanair में you have to put it through the checker and I don't want to open my backpack and फिर उसको clearance में डालना पड़ेगा, इसलिए उसको मैंने अपने handbag में रखा है. And so much of my luggage has come into this one bag. Did you show the thing? And this also has these side clips जिससे आप थोड़ा सा सामान को कंप्रेस कर सकते हो. And that's one bag that is ready. This is about 40, 30 and 25 centimeters में. ठीक है, this is one bag which is ready. Second bag now. So हम लोग 3 जन हैं. So it is my husband, my child and me. तो मेरा सारा कपड़ा उसमें आ गया है. सारा तो नहीं but majority आ गया है. And now let's pack for my husband and my son. This is just to give you a comparison. ये मेरे पास मैंने एक hardbound suitcase लिया था from कौन सा ये Mountain Warehouse नहीं Sports Direct. So this we bought from Sports Direct and this was in sale, तो कुछ 11 pound का हम लोगों को मिला था.
एंड डायमेंशन में दिस इज मोर और लेस द सेम एज अ बैकपैक, 45 सेंटीमीटर्स का है. द प्रॉब्लम इज ये हार्ड बाउंड सूटकेस में बिकॉज ऑफ द व्हील्स यू लूज आउट ऑन सम स्पेस. जब आप रायन वगैरह में जाते हो एंड यू पुट द बैग फॉर द मेजरमेंट्स, you lose this space, and that is why when you use these backpacks आप पूरा space use कर पाते हो and you are able to carry more things. Now compared to that bag that I just packed, if you see, this is not really, sorry, I have some food that I'm carrying as well. मैं इतना सारा सामान इसमें पैक नहीं कर पा रही हूँ. But now if I use this bag, I'm easily able to pack so much, and इसके ऊपर I can pack all the footwear. If I want to put a bulky jacket, I can pack all of it. If I want to pack ये pouch वाला bag, I'm able to kind of fit this also. There's more storage. There is more storage, and I can fit this as well if I want. Can you see this? And fit. I can easily zip it. ये जो खाना वगैरह है वो भी आराम से इसमें fit हो जाएगा. So let's do this now properly. चलो. Now अगर आप ये देखेंगे ये वाला packing cube, I have rolled, ये मेरे husband का मैंने सारा कपड़ा पैक किया है, and I have rolled all the t-shirts. When I open it, they look good enough to wear. And let me show you the count. We are going for 8 days, and we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and I have packed a shirt for him to wear थोड़ा change के लिए, and all of this has fit into this one packing cube. So all his t-shirts for 8 days right here. तो almost आप एक जन का चीज एक बैग में आराम से for 8 days you are able to pack. And if you see, these are my undergarments, which again is fitting here. And ये थोड़ा सा खाना पीना है जो मैं अब इसको साइड में डाल दूंगी. And this is the footwear which is going to come here. I'm just thinking maybe I can fit in something bigger. So again I have some more things here. तो ये भी इधर आराम से आ जाएगा. So I think I'll put this here. And the footwear can still come there. And the footwear can still come. मेरा पैर छोटा है, so I have another pair of my open sandals. I'll be wearing my closed sandals, that is shoes, and ये मेरा चप्पल इधर आ गया. And I can put probably this in this space. Yeah, and oh yeah, there you go. And I feel it's still comfortable. इतना ये jam packed नहीं है. थोड़ा और अगर मैं डालना चाहूँ तो मैं डाल सकती हूँ. So let me put this. I love my tea and coffee, so I always carry some of these ready to drink tea mixes. My favorite is क्या वो वाला गिरनार. एंड अभी यहाँ गिरनार हर जगह इजीली नहीं मिलता बिकॉज आई लिव इन यूके. सो ये नेस्ले की कार्डमम टी सैशेज मिलती है. दे नॉट एज गुड एज गिरनार बट दे नॉट बैड. यू कैन मैनेज योर टी. एंड ये कुछ मेरे पास चिक्की है, समथिंग टू स्नैक ऑन. देयर वी गो. वी विल रीच मिलान इन द मिडल ऑफ द नाइट. एंड हम लोगों का यहाँ से मैनचेस्टर पहले जाना है, फिर मैनचेस्टर से वी हैव अ फ्लाइट टू मिलान. सो इट्स अ long commute and we are going to be hungry, so I've just packed a little bit of knick-knack कि ऊपर से we can just eat something. And there you go. So Milan is very famous for robbery, and a lot of people have told me to be extremely careful when you are traveling there. So I'm taking this handbag, so this is going to be very close to my chest, तो कोई भी ऐसे जल्दी से चोरी तो नहीं कर पाएगा. So I'm hoping to keep my things which are very important safe and as close to me and as close to my body, because you should be extremely careful when you travel. Another tip is when you are carrying any sort of bags, you can fill them up with things because वो आपका space तो utilize हो गया. तो मैंने एक socks, थोड़ा से मेरे accessories like belt वगैरह I have put into this pouch because otherwise that space is wasted. And I'm just putting this
into my suitcase here. And I'm carrying a little bit of masala. I do like my spice. I still have a very Indian taste buds. मुझे चाहिए थोड़ा सा खट्टा मीठा नमक सब चीज़ चाहिए. So I found this masala in TK Maxx. It's called Tajin and this is really nice. ये हमारा चाट मसाला से भी थोड़ा सा spicy है and खट्टा है, tangy है. That's the right word. It is very tangy. So if you're somebody who likes tangy taste, then this is really nice. So I am carrying some extra plastic covers with me because you never know when you need them. As emergency मैं अपने पास रखती हूँ. And I'm carrying some of these hats and caps because it's really hot over there in summer now. And मैंने एक extra bag, मैंने बोला मैंने 3 backpacks लिए. Actually मैंने इतने में ही हम लोगों का सारा luggage pack कर लिया है 8 दिन के लिए. And I do have some spare sort of space. And what I thought अगर मैं वहाँ जाऊँगी यूरोप में शॉपिंग करूँगी I want to have some space for me to get back things. तो मैंने एक बैकपैक जो है अपना इधर साथ में पैक कर दिया है. So जब मेरे को लगेगा I can open and I can use this bag and I can put all my shopping into this and come back. So I have done a little bit of smart work. बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लेके जा रही हूँ ताकि मैं वहाँ थोड़ी बहुत शॉपिंग कर सकूँ. Of course Milan is the fashion capital and it is the place to shop. And हम लोग स्विट्जरलैंड भी जा रहे हैं तो बहुत सारी चॉकलेट्स लेना चाहेंगे. So थोड़ा सा स्पेस हम लोग रखना चाहते हैं. Thank you. जब आप EasyJet या Ryanair में ट्रैवल कर रहे हैं, be extremely careful. They consider your handbag as a piece of luggage as well. And I've carried slightly bigger bag. Normally I like to just carry slings for my travel, but मैंने ये वाला bag लिया ताकि I can keep some things very handy. Last time जो मैंने experience किया था कि आपका जो भी liquid सामान होता है वो आपको निकाल के दिखाना पड़ता है. So I've carried these transparent pouch and उसमें भी मैंने सारे अपने cosmetics जो है उनको इस टाइप के transparent बैग में डाल दिया है because that is what is expected, that you put all the liquid stuff into these transparent bags and then it has to go through the scanner. So I've already put it in this and it's ready. That just निकाला और डाल दिया and this is going to go in my handbag. So then I don't have to open my backpack या मेरा luggage to remove it. Some of these liquids, always carry all essential medicines, especially when you're traveling abroad. क्योंकि it is very difficult to get healthcare access in any of these places. And जैसे Vicks हो गया, Introgermina, which is a liquid, they all count as liquid stuff and then you have to kind of put it through the scanner as well. And I'm a doctor, so I know what are the essential medications to carry with me. I always carry antibiotics for food poisoning and like a general infection, like a urinary tract infection, yeah, cold and cough, and I carry some antacids, some anti-allergic medicines. But you should contact your doctor to give you the medicines that suit you and that are right for you. And as an emergency कि अगर आप जा रहे हो, अगर आपको कोई symptoms हो गए जो जैसे सर्दी खांसी बुखार है तो आपको क्या लेना है. So I've carried some very general medicines for all 3 of us. Then this pouch has our passports. So सारे travel documents, passport and my wallet. And I generally carry a very small wallet क्योंकि जब आप travel करते हो आपको ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता है. And I try not to carry too many cards with me because अगर somebody robs something then you lose everything. So जितना minimum है मैंने उसको बस इसमें डाल दिया है and I'm carrying it in a small wallet. And then if you have something as tiny as this, then it is also very easy to put it into slings. So this is what I carry with me. Yes. And I think another thing is carrying toiletries. Many of them, बहुत जन बोलते हैं कि it is cheaper not to carry the toiletries and buy them when you reach them. But personally मुझे अपनी चीज़ें बहुत पसंद है. मुझे ऐसे कहीं नई जगह पहुँच कर भाग के दौड़ कर अपनी सारी चीज़ें लेना पसंद नहीं है. I like to travel with my essentials. I don't mind having minimal
थिंग्स, बट मैं अपनी चीज़ें लेके जाना चाहती हूँ, एंड सब जो थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी चाहिए मैंने सब अपने मिनीज में डाल दिया है, एंड आई ट्रैवल। एंड मैं बहुत ज़्यादा लंबे चौड़े चीज़ें लेके नहीं जाती हूँ। I just carry the essential things. जैसे I use the shower gel from the hotels, I use the shampoo there sometimes, but I like to use my own sunscreen and I like to use my own body cream. मेकअप के प्रोडक्ट्स मैं अपने खुद के यूज़ करती हूँ, एंड आई लाइक टू कैरी माई ओन थिंग्स, एंड आई एम नॉट वेरी हैवी ऑन मेकअप, बहुत मिनिमल चीज़ें हैं, एंड आई कैरी दोज थिंग्स विद मी। लिप बाम हो गया, दैट यू ऑलवेज नीड हैंडी। सो आई कैरी माई ओन टॉयलेटरीज, बट दैट्स ऑप्शनल एंड इट डिपेंड्स ऑन वॉट यू लाइक एंड वॉट योर हैबिट्स आर। आप उस हिसाब से अपना पैकिंग थोड़ा सा डाउन साइज कर सकते हो या अप साइज कर सकते हो। Like the video, if you like the video, please like, share and subscribe.